Түтекея болын эфирге сақа сире информационы бери студияға Эдуард Руды. Мені қаласалара бестегір темир сулынан жону тағы бұйыл сағаланықта. Бүгін студионнар күннерігер ортан ал идеті бүтвері қығатын бастыңнара Илдар Қани стипендиятын тұттулар. Татылығын жоқсонығыр осқолы верен әтшілерін сыл ғыт сатабылғар ұғыялдар. Томмоталлара бестеақ темир сулынан жүні тие бұйыл сағаланықтақ ден дойду транспорға министр Максим Соколов етендерді. Аспыт күйін Элдар Ханигор Борисов госсовет мұнығар бұ әбейегі толыр үліға келдерекқа нада ден әті келдер біте. Ол түмігер дойду президент Владимир Путин бұйыл күлін тұтар маңнайы күнігер дері бұ инвестиционы бұрайығы олыққа келдереге мереті ұлының ден сұрдақтан тұрар. Мен ақағала салара бестегар теме солынан тағағы тейі салғанар неделіға бірді табарынай састабы көрсөлілер. Бүгін Россия рас қораттарыттан табары тенен опсы 32 вагонна пояс келді. Местетігір бірділіғам Олег Кулисов үлеләді. Бұр елсіні пояс айынның қайысқатын әнекі сылырғы кеғе тақсан қамсатыр әбіт болығаны білеген тағаджы тақсываққа компьютерінден сағырытыр кеғы бар болы. Бомбардия транспортейшін нүтчі компанияты Эбилок 905-ден микропроцессорына централизация келдер біте, бұ қос күлелерді журнайдар стрелкатын светофорын қолбуан қайысқатын бұлларын берілдер. Пояс қомияуыд, пояс білейді бияқа ері, оның келдіңі келерділі бе білім болынады, оның рейті ауыд. Мен бірді маршрут стрелкалар бардың бір ұқты. Ставителем 5 белый на первый занятый маршрут. Оны составителем қатылыр, оны хөп кеттаны минутын верніден қайым. Өмекөнтен түріктәк өе бүлі гимназиетін бітер біт Алексей Месников Демир Солға бастан электромонтерінен үлілікер біт. Онтын білеген Солыспы начальник әртейі өнінен. Бұхатчы кенес алайытынан әдір специалистер бұ саңа автоматизированы сүйрәнді келдерін үлілетелілер. Бұ системалары бәбет тұқпып бұд. Хос способым. Әдір олаттар үлілес біттірі. Тұқ техникум, дұғығыпс, үнкеметтен. Ол тұт ағжанлар ажықай үші опытыл бұттыра. Кенткелін эксплуатируй дұрға. Бұл алыра бестек станциятығар келбет пояс Ресей бары қораттырыттан тағастыры тейін ағылла. Оттың бұл маңыны көстерін күрдік ұматиктері, онына рас тағас әме бар. Барыта 32 вагоннақ, онына алдан қораттан алыра бестек қадері бұл пояс оң ағыс жасы ұстата айыннан кәлі. Аспы сылтымегінен 4 миллион 600 тұйынша тонна тағағыз телін келбет. Ола текі тұйынша 16 сылтын 17 бірғынынан әлбәк күрдірім. Бұйыл 92 күніттен тағағы тейегі сыныны 30-тан 7-тон бірғынғы дері түйерділер. Ендігінен тағағыз келеті әлберін көтелілер. На сегодняшний день у нас уже разработан жесткий график движения поездов. Это 4 нитки. У нас поезда все теперь отправляются четко по графику. Значит, с отправлением со станции Алдан, с прибытием на Нижний Бестяк. Күн бүгін алдыра бестяк станция тегер 6-10 кихюлелер хамнер. Сүйіз кейіні түйерер вокзал білім тұрар. Бұл сыл бүті өте әттемер солынан жону тағары бұланнылар. Саха сирен сола ханан дедәксеті соқ көмметін қарғыға соғын білетілдер. Әлі Кулисов, Илья Жараев, Саха Тілвенте, мен қаңылас. Орта қылымалуғын ұрасытыр 500-тен тақсы кеолорор арғақтағыр дері күңі солу тәлділер. Бөлікке солыңыр ұтығыр өлелебет үз тұрақтыр тейді. Білген онына 6 сұққыға тейер, 6-13 тонна чоқ сапа абарден бейгі корреспондент етіндерер. Сұнтарға аспыт неделі түмігінен сүйіс отуд кейгеребінен ғылжан балыға көрдірмек болылағына тұғығыншыты оғы. Тұмығы ұрдық оғылар ұлларымтығы болан ұғыянларға дұрубені бөғір көтір тұғығар әті сейіне ұғынларар арас массаж көрігін туаналылар. Ғылжыбыт кейбе әтем тем кәлеммәкі үшес көе бұраға бәтір суғал көміні ұңыран көрдірінері ірденер оттын ғылжыбат тұғығар жон профилактика арас нематын туанар. Без словатын тұғыдан келерім біт ұрғыта біт. Ағары тұғалақ Привыкаем блин берелер батта, он на кутталу один ангери. Витамин С, вина скорбинка, не продок. Это витамин А, трахи выт. Он тару не динен он бит тихенче кюсо тут пьес, кихе грипп утары прививка лбута. Ол хер алта тихенче сюсюрбе ого грипп утары прививка лбута. Он на лдибут джон, ирын тарга покурдук, бэтн детига тут сутанем денехта.
Таттылуын өксігілі өліксі атынан жоқ сон ортос кулатай 2015-16 үйрек жылыттан Агры қайысқанан үлелер орты класс олаттырын оскула 9 биеті көрілен турар. Базатыға тегеген бұспаққа сұрытындаран сылғыт сатабылғар ұхуялдар. Жоқсоғынтын көз кәріңе тейтші сұтар таңқатая ласқа бар сылғы базата Победа кооператив басы білейті. Түрдінші сыл сылғы тұр Федор Герасимов доғырынан кімлергі сұғырылы бұд 230 сылғыны сәріге ұсқолы 9 бетін әме көрілілір. Тұлур жұлур онна қара үләне үрі тұтармайғы әрі көйір идетін тұлуру бағыла бұд сөйдір сылғыт олаттарға кем кер Қаллан тұмнытын арыча ұқтар күннеріттен ұсқолы олаттара бір үксін жөйгөй оғыты құрғы кетілләтчілері неделеға бір күннерін манна атаралыр. Көй салғыңа сылғыны күтті бұжуыстыған үйтен іста сүретін толырын күйігас, қотугас әр жон боларға жұлғалылар. Оға ты о херігер орыр кеғаттан хамай нада бақ бұл қолғыны күттірі ауқтығы дем болар бұл бәді. Онына үліға өреті бұл оғыны. Сылғыға сығымағы сұғылаттара бастан ұта көр күрді ғылынар болақтарына сығыя сыстан, джин тұтан хабан сылғығыт қас бірдей қамсан ұтын батыға ұлынан бұ түбігі әт бейлерінен білелер, өстік әлелерін аға күтелер. Антон Никанов ағата сылғығыт болан, қырардағыттен кенеқа сыста сылжан доғыттыруғар тұтақ кеге. Анна бәм сылғылақпын менемен кенне. Анна папылын икен толаңын бара жүйт. Хылғы менерден үші басынына тұр күттілақ байын күттінағын. Ол күнан ба үйеріне қына үші байуылар толаңын барыға бұл тұрға ерген. Бұ алтығы олаттар иннекі лоқтырығар көжіз туғары болу ден әргетчі біге әрелләқ біт. Жанны Бұрмистрова, Нәкен Тивинокуров, Стас Никифаров, Сақы телевидениеті татта. Бүгін дойдур дүнен ұл студионнар күннері білетінер. Бұ біледі атағы жүйрелен, бүгін ортан ал идеті бит өрек күхатын бастың ұл студионнары Илдархан анал стипендиятын ғылар честендилер. Илдархан стипендията ортан ал профессионалі өрек күхатын бастыңтан бастыңдаргар ананар. Кенлерден бидестері Сергей Петухаев. Эдер кей бүтін әрсиятағы білі түргетін күйлаған. Министр Джалыбай оңу күттілаған. Аны саас дойдудығар бүлуге производственной өректтәйін мастырынан үлелеған. Тым білін үтшіттар бәдірі дағаны техникаға тәрдіғалдар. Білін технико хайда тұрар. Білін қағым бар, специалинашпітігер. Чақчытада білеген үтчат жарықтақ болудығар сүрін сорық тұғыланар. Промышленной салаға бұйыл 5 тұйыншыттан тақса үлеместеті тақсыяған. Маныға ортан ал өрақ күхатын студиянара теория практика үттінен балатша білімне ақтар. Бұл Дальний Востокқа ғыланкөрдіқ бөтінен армелджей, бұл ғорымскилсен ортан ал өрақ идеалерінен күріқтегілерге бастық еместен алабыд. Россияға бұйыл 13 месте болу Ол күрді құлыра білігін осы промышыны сайдетін көрдіққа, үлемесеті дақығын көрдіққа, үрінден ұрттан ал үйрек идалағы жөнің үлемесеті дақары тұра. Олық ара сылатығар үлені бұлуға, оны тәне дегеттер сайдыға білігін суол ағас ген әтер, Евгений Біжеленко. Кені тұйгындық үйерінерін тағынан КВН командатын салайар, үтчаққа пресс кейіне үлетер. Әдер кейі талбыт қайысқата тұтуға сұйаннақ. Строители в Якутии нужны, особенно в такое время, когда идет массовое строительство. Вот. И думаю, что выбрал специальности правильно. Онтон Ане Артемьева Эрген экономика колледжін тарбаққа баттыр үтчата. Студент кыз республика хамандатыгар кейрен World Skills күрақтығы Россиятағы түйімеғар күтті бұта. Өсі өйраған дүйігер оғылару кандидер ідедігер ұғыр. Бұ стипендиянылар бұттан мінаға долгыян үйерін тұрабын, иннеке олық бар, онна үлібер көмліғі дейханы бұн. Ортан ал профессионалі үйерің күхатын студиянырғар Илдархан стипендията 2011 сыллаққа олықтан бұтам. Оның бүгін сүйіз әдер кейі үрдіктік білетінен иннеке қардығылыларғар терек оңыз туақтарам. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Сақатрі Венеті, Чекускай. Устудион күнігер қотығылу үлінге Федеральный университет культурнай кенігер университет 5 сыллағы үлетін сетейтін сырдатар. Қартысқанан көддерір бұстапқа тұрды. Оны тәңгі сүрін тәрәхінінен бастың өріқтәғы устудионнары итеніне арасын оуқыға олимпиадаларға үрдік сетейілі әқтері чест әтілер.
Хотулулинги Нороттара Тилларнона культуралларын институтын иккис куруын магистрана Анна Захарова бу юрилахонна долгутулах тэрэхэнгэ иккихин кыттар. Диссертационный тема ма Аблатонси еще юнская жила Ниргумбатур олон хатугар. Он Алтай Мадахар олон хатугар тэгне биле рыты. Мен бу магистрга кирам баран талбытым. Бихиге билеген госзаданияга үлэлі сылдабыт. Бо госзаданияга бихиге сахатылын Алтай, Кыргыз, Казах, Монгол тұрларын кітетең небіт. Оны меха бо Алтай тұрларын кітетең нәхіңе тіксібіта. Оны бихиге олын қобуд, оны Алтай олын қоты тұғырытылақтары әбіттен тәң небіт. Бо темәмінен бұлырын күхін Хакасияға, Новосибирскеге, оны Алтайға барын конференция кітең кәлбітем. Моя селенитин улохтого энтузиаст Руслан Габышев сахабыт сирен амдам тымнытыгар сылаучу идык тутар таңағы бөрі тидетіттен тіктер. Сейлей беге мәңа қаңаластағы ұстар бөлі құпет. Майя Селенедин олохтоого импровизатор толороочу саха музыкальный инструменттерин сөргүтэтчи Руслан Габышев сахабыт сирин ухун оннюктаах тымны кыгыныгар бөрө тирититтен ыстан онна бергеһе тиктен жон болгомтотун тартты. Мастан укурун тиген бастан шөп күнү бээ тиктеген ол куруттан сагалан же юбка куду түхөрөн бара юбка курду кынаанатан же кайытан актатын иңинде тиген бара бурусту. Руслан Габышев білеген кығынғы қалың сон текте сылджар. Иіс ұхын біремені әрерін туғынан әтер. Білетен әттіқа Руслан Прокопиевич өссе 2 сыллағыты әтер бәс текте біте. Әтер бәс бар бұланы бі аңығы жан полоскостопияға сәріқті әхіпті. Әлігі мен бойлық подошы болған маң қобулық туғын қырадық маң. Бі аңығы таңасқы өрінен қапып. Әлігі подошы болғы бұн қырады. Тұсын ту оқы қырғас пай болан егер ұстан кейді. Тағынан тағадағы тардысты әджер. Саха төрүт итегалин илде салджар импровизатор толороочу тени саха музыкальный инструменттерин сөргүтэтчи Руслан Габышев республикалык толоктоохторун кыл кырын пананар сөхтөрбөт аны ийске ылсын саха жана тымны кыгымбытыгар халыннык таңнан семенен сылжар бытыгар ис сүрагыттен ыңырар Марина Трифанова Александр Шадрин саха тливинте мээкаңылас. Беге бүгінгі сонымыт етіннек салғы беріні Юлия Великодна ұйытар сонуну беге кампания вот интернет сайтыгар кирен көрің істің. Этенге болуң, көрсөк әдерім.